Ahmet Bey selamlar. Merhaba hocam. Şimdi siz yaklaşık 1,5 aydan beri bizim horlama protezini kullanıyorsunuz. Evet. Bugün bir kontrole geldiniz. Protez üzerinde bir ayar yapacağız. Evet. Şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Buraya gelmeden önce bu hastalıkla alakalı ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neleri yaşıyordunuz? Ve hangi tedavilere başvurdunuz, sonra bize geldiniz? Bunları bir toparlar mısınız? Tabii ki zevkli hocam. Şimdi ben sizin tedavinizi daha önce de internette, işte araştırmalarda gördüm şeylerdi ama çok böyle bana şey gelmedi. İlk önce bir tedirgin oldum. Daha önce burun aparatı, basit burun aparatı, işte yine bahsettiğim spot maskesi kullandık ama kullanabildiniz mi onları? Zorlandım. Yani burun aparatı biraz rahatsızlık veriyordu. Doktora birkaç gidişimde kulak burun boğazı, özellikle burnumun ameliyat olacağını ama burnumda nefes alımlarında bir problem yok. Çok fazla etkilenmiyorum. Yani herhangi bir kemik veya geniz eti bir şey yok. Tamamıyla kilodan işte veya genetik olarak bir şeyimiz var ama buraya gelmeden önce bunları denedik. Daha sonra baktım ki çözüm değil çünkü yan komşum, eşim bırak yan komşum de rahatsız oluyor. Peki ne gibi sıkıntınız var? Mesela apneniz var mıydı? Gün içerisinde nasıl hissediyordunuz? Onlara gün içerisinde şöyle sabah uyandığımda yani hiç uyumamış gibi yorgun, argın, ölü gibiydim. Boyun etrafı sürekli terliyor. İşin tabii haşat bir halde uyanıyorsun. Yorgun kaldı. Evet yani sabaha hiç hazır dinç olarak değil. Ama buraya yani böyle zorlanarak geldim. Evet. Sonra biz protezi yaptık size. Protezi yaptıktan sonra ilk bir 3-4 gün zorlandım. Evet. Normal ağzımızdaki aparat tabii biraz farklılık sağlıyor ama sonra hiç sanki bir şey yokmuş, dişlerini fırçalamış, uyuyorsun gibi. Peki performans nasıldı ve eşinizin gözlemi nasıldı? Hemen fark etti. Yani bunu iştenlikte ben de soruyordum. Hatta gerektiğinde kayıt yaptım benim horlamam çünkü o biraz benden daha sonra geç uyuyor. Artı oğlum var yan odada, onun da odasında, ona da ses gidiyordu. Takıldıktan sonra hemen ilk günden itibaren fark etti. Bende de fark etti açıkça söyleyeyim. İlk 3-4 gün gece uyuyordum, uyanıyordum, ağzım kuruyordu ama sonradan çok rahat alıştım. Tahminim herhalde daha önce çiğnemeden dolayı çene yapımından bir farklılık vardı. Bugün gelmemin sebebi oydu, yoksa hiç gelmezdim. Sol tarafta hafif bir ağrı oldu ama takmadığım vakit şuna eminim. O gün sabah uyandığımda haşat bir vaziyette uyanıyorum. Takıldığı vakit sabah ezanında böyle hani dinç bir şekilde uyanıyorum. O kadar saat uyku kesinlikle. Yani şu kanıdayım. Benim gibi bu rahatsızlığı çeken insanlar hiç çekinmeden buraya gelsinler. İnanın hiç başka bir şeyle uğraşmasınlar. Ben sadece bunu söyleyebilirim. 1,5 ayda bunu niye söylüyorum? Seyahate gidiyorum, tatile gidiyorum veya bir yere gittiğimde yanımda götürüyorum. Evet, çok rahat. Aynen. Geçen Bursa'ya, Yalova'ya gittim, götürdüm. Hiç eksik etmeden çok rahat bir şekilde kullanıyorum. Yani cevap veriyor buradaki arkadaşlar. Size yazışmalarımızda bir soruda hemen Allah razı olsun gelin diyorsunuz. Bunlar çok büyük bir imkan. Sadece bir tek sorun bir yerde olmanız. Örnek veriyorum sadece Anadolu yakasında değil de Avrupa yakasında olsanız daha da güzel olacak. Benden bir tane daha olması lazım. Bilmiyorum ama o konuda öyle bir eksiğimiz var gibi görüyorum. Tamam. O zaman çok teşekkür ederiz. Bir sonraki konuşmada görüşmek üzere. Sağ olun. İnşallah. Teşekkür ederim.